Aphrangsi pini nelitum aphan, nelitum kachopha ateng pen, kevang pen, nelitum aphan nangkahumri apot alanglitum aphan choro parpiklo, la news abitung atum aphan anta. Lasi neli kaningje kangtung lapen neli abangke, neli ning kekang lapen neli ning keduk lapen ke neli ning sodung labangso alam abangke. Athe neliphan nangkachobei lapen neliphan tali thu-ong pu ansi neli ke kamatha dam. Pen rat atum ta chini, pen rat atum ta thekphrong. Athe neli ningkan 15 lo dak kam klemtang medical along. Lapen appointment pakthom do. Medical maintenance pen epak, lapen Guwahati pen ta epak do neli. Hala ke 2008 1 April. Halaso appointment ta do. Lapen ako la kadokave pen aphi vangthulo, chokpo, chokji, pidunbom non pulo, neli pidunbom, pidunbom, pidunbom pen vangthulo, non abang anke chu ephong abang ta neli longledetlo. Lapen nanglitum news atum ta chinilo. Lapen rat atum anta, Karbi Anglong rat anta chinilo. Obed Teron, humpho gari sabi pondet ma bilut chok pu nanglitum ta arjulong tahaipo. Halaso ahut anta neliphan nangkepithu appointment abang contractual appointment, fixed pay 900 only. Anke neli ta ning samsedetlo, la-an neli chongdat tanglo, la-an klem tanglo seta neli ning samsedetlo. Lapen ako alangtum nangchak pame, dak MLA, MAC, lapen ke medical IEM, nangchak pame neliphan, nang just lake nang kachonghong-i adai chot pulo. To, ning chepaningding, chepaningjonlo neli. Seta non abangke retain ta tokdunlo. Lapen viva selection along anta viva ta neli tokdunlo. Ta non kipi apor abangke neliphan ke nangkoichor asonsi theklong. Laso apotsi neli ning dukpik, lapen neli ning oipik, neliphan det kachematha kali, Karbi Anglong arat aphan lason tong mathabom lang ma? EM CEM atum lapu-an lo ma? Neli kamatha dam abangke lahelo. Kopi apotsi neli chenek aret lo ma? Neli human right do neli. Neli chainong kali, pen chelong kali. La-an neliphan nangchobeibedet nai pu abang neli kamatha dam. Lasi neli kachiningri kangtung ke Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir, alangli helo council along lapen kadokave Karbi Anglong anke ilitum apu lo. Lasi alangli matha pame pen nangchematha ra, aning aso pen matha ra, la-an kachepeduk abang pu alangli matha ra nangpipon asonte pusi neli chiningrilo. Lapen thu la neliphan asonthot abangke anu kaprek aphan, Karbi arat aphan, solangdo arat aphan abangke vi nangnelo, lapen lapuson thot a-case ke anu kaprek aphan pipedet asonte pusi neli chiningripon. La-anchot. Tangte nanglitum la Hamren Sub Regional Civil Hospital along muster roll keklem bang ko-an do? Hamren muster roll keklem ke bang pho bak do. Alangtum kopi koson longlap lapulo ma? Longle. Inut ta longle. Inut ta longle. Halaso kachongdat bom akorte atum a-post, halatum kejokdun a-post, komat atum aphansi kipi lapuson nanglitum kachini labang klangkle lang, ehak atum abangke, ehak atum abang klang-etlo. Tangte nanglitum angton exam an pidunlaplo, satlang mokha an pidunlaplo tangte, labangso non dak kelongle angthek si nanglitum nelitum aphan nanghanglo tangte, laso achatai lang pen kopi nanglitum arsikjit mate sodak pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan nanglitum labangso achatai pen kopi paklangpon thulang? Nelitum paklangponji ke lalo, jongsi